لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. العقيدة الواسطية لشيخ الإسلام ابن تيمية رحمة الله عليه. نعم. وجوب الإيمان, lemanankaxun ŋa jaben ŋa, باستواء الله, ti Alla ɲoren ŋa, walla a wurugen ŋa, على عرشه, ti Alla wurugen ŋa aresin kamma. An da linŋa nan na ta ɲore aresin kamma. وعلوه, a da wurugen xa ga, على خلقه, a taga honun kamma. ومعيته, a da Alla a kahugankaxuen xa ga ya, لخلقه, i taga honun danŋa ni. وأنه, nanti Alla kahuyen ŋa kayini taga honu ke ya, لا تنافي, xatanden nta, بينهما, i hilli do me naxa ne. Idan ke babu sene kan nan xa kamma nanti Alla a wurugi aresin kamma. وهكذا a wurugi taga honun xa ga kamma. Awa kahini taga honun ŋa, sahih. Idan nanta a wurugi aresin kamma, awa kahini taga honun ŋa i nta me xatana. Sere ŋa ne sasa, an ga na ta awa kahino yere sasa, an ta kunda tanana yere ya. Maka he. Amma Allah subhanahu wa ta'ala, awa aresin kamma ɲamma be gan xawatayi, awa kahini taga honun xa ga yi, i nta me xatana. Amma nan peti nan ta nta aresi kamma, walla ga aresi kamma, nta kahini taga honun ŋa ken xa ga heti. جل جلاله. Idan Alla kahuyen ŋa o dangaye, معية العامة, Alla kahini be su kahumanten ŋa na, وهو معكم أينما كنتم. معية الخاصة، إن الله مع الذين اتقوا. خاصة الخاصة، إنني معكم أسمع وأرى. Idan o dangi kuyi nan xaso. قال رحمه الله: فصل, fatan pancani ke. وقد دخل, haqiqa ro, فيما, hondi, ذكرنا, ho ga da ken koni, من الإيمان, gelli tonŋonden ŋa, بالله, ti Alla yi, manillo a noxondi. الإيمان, tonŋonden ŋa, بما, ti ho ŋa, أخبر الله, Alla ga da xibarinden ɲa, به, ti ken ŋa, في كتابه, kitaben di, ken ŋa ni Qur'ana yi. Kello hondi hube o ga da koni nanti tonŋonden ŋa ti lemanankaxun ŋa. وتواتر, a do ken ga me rabati xa ga, عن رسوله, baka faren maxa, صلى الله عليه وسلم. Mutawatir ni kan nan xa ga jama dunten ŋa nto i maxa gemuna hadisa ɲugo hilla, ke jama dunten ŋa me nta gemme gare kamma, watini ke a da mutawatir, o ga danga مصطلح الحديث ndi moxon be. وأجمع عليه سلف الأمة, ummaton coro siri sawanton xa ga kunda maxa gemmen ɲa kamma. من, gelli, أنه, nanti Alla سبحانه, sennaxu ŋa danŋa ni, فوق السماوات, a wi kanpaton ɲeri kamma, على عرشه, aresin kamma. علي, Alla ni kallanke yi, على خلقه, i taga honun kamma. وهو, ken ŋa Alla سبحانه, sennaxu ŋa danŋa ni, معهم, a kahini taga honu ku ya, أينما كانوا, noqu su i ga na i no ŋa. يعلم ما, Alla wa hontu, هم, taga honu ku ya, عاملون, i ga ni gollana ken po danŋa ni. Idan dalilu sikki, kullo lemanankaxun noxondi. Ho hana, Allah subhanahu wa ta'ala da xibarinden ɲa Qur'ana noxondi, nanti Alla wurugi aresin kamma, a wa kahini taga honun xa ga yi. Hadisanun xa ga, hadisan du kubenu ga ni mutawatir nun ŋa, nanti Alla wurugi aresin kamma, a wa kahini taga honun xa ga yi, i nta me xatana. Kebe ga ni tuwana siru benu ga same gelli ke ummato di, kun xa ga da maxa gemmen ɲa, nanti Alla wurugi aresin kamma, a wa kahini taga honun xa ga yi. Idan dalilu sikki, dalil naxatandi Ibn Taymiya ma ken ko, العقل, haqqira siren xa ga wa koyini, Alla wurugi aresin kamma, a wa kahini taga honun xa ga yi. Do an ga na suntano, an ga na do an nan killun ga nta kammu ɲa de. Sahih, an ga na noqu su xa ga an pakare ŋa di nanti Alla kahina ŋa yere. Ken ga anta a ga na ɲa an pakare ga nta, an ta xilli. Nke ga nta no an nke xilli wa. Abadan. Tikke karagandi Ibn Taymiya ma ken ko الفطرة, hadamarenmen tage moxon xa ga da ken koy. An ga daga na kafiri ɲa, wa taxunu kafiri ɲa, an da i do an na ni kitta ɲa wutumma wo. Alla, makaye. Kafirin billah. Idan dalilun karaga hay kene ke kebe ga koni nanti Alla wa aresin kamma, a wa kahini taga honun xa ga i nta me xatana. Warna an ga na ta aresin kamma, fatin kamma xa ga na xa ga tina kahini taga honun xa ga. An ga na ta kahini taga honun ŋa, fatin ken da nta aresi kamma wa. O na ti dalilu karaganun ŋa, Qur'ana, a do sunna, hadiya sahanto, Ken palle a do ijma'u, to a na sahanto maxa gemmun ŋa ke ummato di. Ken palle a do al-aqil, haqira siren xoni, al-aqil salim, haqira sire, a do al-fitra, hadamarenmen ta ke ɲa moxon xa xa, ken ŋa koyini Alla wa kanmun di, a res kamma ɲa moxo be ga n xawa ta ka hini togonun xa xa, i nta me xatana. Sahih, yani o da dalilun koni ku ŋa, Ibn Taymiya ri ni dalilun koni ku benu bangante ŋa ni. Kutu xo maxa daga ta, a ga na ga res kamma, donc a nta kahino, a ga na kahino, a nta res kamma, xatanden ti do me naxa ne. كما جمع, xo Alla ga da kahumande ɲa, بين ذلك, ken koni ho me naxa ne, في قوله, a digamen di kan koni ho mana nan ta resin kamma kayini tagonun xa xa yi. Tunkanti, هو الذي, Alla ken ɲa ni tunkan ŋa, خلق السماوات, a ga da kanpato ɲeri taga, والأرض, a do ŋuɲe, في ستة أيام, bito tummi noxon di. ثم استوى, saage ken palle a wuruge, ay gonun ta ɲero, على العرش, aresi kamma. Idan dalil hanan pay ke, علوه على العرش, Alla wuruge ŋa aresi kamma, ken dalilen pay. يعلم ما, Alla wa tini ho ŋa, يلج, ken ga ro no, في الأرض, ŋuɲen di, وما, a da wa tini ho ŋa, يخرج, ken ga bakka, منها, gelli ŋuɲen di, وما, a da tini ho ŋa, ينزل, ken ga yanqana, من السماء, nan giri gelli kammun ŋa, وما, a da wa tini ho ŋa, يعرج, ken ga segene na lo, فيها, kammun di. وهو, dalili hillandin pa Alla, معكم, a wa kayina xa yi, أينما كنتم, noqu saxa ga na i no ŋa. Idan dalili hillandin pay. والله, Alla, بما, ti ho nan minne ya, تعملون, a ga ken gollini, بصير, ŋar ndara ɲana Alla ti ken cusu kamanten ŋa, Suratul Hadid. Idan, ثم استوى على العرش, dalilin pa kene ken nan ta ɲoro aresi kamma. وهو معكم أينما كنتم. A wa kayina xa yi noqu saxa ga na i no ŋa. Idan dalil, ka dalilul ma'iyya. Alla kahin ŋa kayini taga honu ŋa dalilen pay. Idan Alla ga di kahume me aya bane noxon di, ken da ko i nta me girindini ya. Amma haqira lampunte, أضعف العقول, haqirun cuho lampunte, lampunte. Ken ŋa koyini a ra nta ɲaana, a na ɲa yere sin kamma, wa kayini taga honu xa xa yi, bane ngilli no ŋa. Imma wa res kamma, a nta kayini taga honu ŋa, imma kayini taga honu ŋa, a nta res kamma. Yani haqira lampunte be su miren ni ke yi. A haqira lanqani ke, amma haqira sire ti ke ya. Sahih. Idan a wi a resin kamma, kudan na maxa daga ti, est-ce que sere me a ko hoyni, taban an ke ŋa nta na karni, Alla da maxa gemu, amma an ta na ŋa no ke ŋa na karni. I ga da ho ko war na i gonu ŋa ti, est-ce que sere me a ku na karni wa, na ha ku konne ŋa wa. Taban, Alla dan ke maxa gemu sawaba ŋa, ar no dan kanda, ar no dan jabatinda kamma. Amma an ta no ŋa no ke ŋa ke na karni. Ken ɲa ni to ano ŋa dellu litina. A wa kammun di ɲa moxo be kan xawa tay, a kayini taga honu xa xa ya. وليس معنى قوله, a ti tunkan digamen manan peti a ga ti, وهو معكم, Alla wa kayina xa yi, أنه, nanti Alla, مختلط, a ɲaxambinten ɲaana, بالخلق, ti taga honu ŋa. Idan, Ibn Taymiya haynda dan ke ya. A ti Alla ga na ti Alla wa kayini taga honu ŋa, a manan peti nan ta ɲaxambinten ɲaana taga honu ŋa. Ko an ga na xati lo sengete ŋa, an ga xotini moxon be. جل جلاله. Alla, a ɲaxambinten ta taga honun di. سبحانه وتعالى. Sahih. War na i gonu na ke a kon to ga na ta kayini taga honu ŋa, ti ken bire ŋa a ɲaxambinten ɲa no noxon di. Kon da ke konan dangani. Idan Ibn Taymiya ti digamen manan peti ke ya, جل جلاله. أنه, nanti Alla, مختلط, a ɲaxambinten ɲaana, بالخلق, ti taga honu ŋa. فإن هذا, war ni ke haqira lampuntan digame be hay kene ke, nanti Alla ɲaxambinten ɲaana kahinu taga honu ŋa, لا توجبه اللغة, Arabun xanne lugan ta ke wajabindin. Arabun xanne lugan, an ga na ti ke wa kahini ke, yala wurena nan ta ɲaxambinten ŋa kahina di wa. Yani hatuna ahlul kalam, an ga ni hay wa digamu konni, haqira lampuyen kempa kempa ɲani. Arabun xanne lugan da an ga na ti ke wa kahini ke, yala ma nan ne nan ta ɲaxambinten ŋa kahina yi wa. La, Arabun xanne lugan ta ke lajibindini. وهو, ken ŋa, خلاف ما, mana nanti Alla ɲaxambinten ŋa kahini taga honu ŋa, honco xe ɲani, أجمع عليه سلف الأمة, ummaton tere siri samanton ga hanke ken kamma, mana i ga kahuma me na me maxa gemu ken kamma, وخلاف ما, ken ni honco xe ɲi, فطر الله عليه الخلق, Alla ga da taga honun taga ken kamma. Sahih. Idan sere be ga na sasa Alla ɲaxambinten ŋa kahini taga honu ŋa, o na ti siri siri samanton ga da me maxa gemu nan kahuma me, soxe ganti na ga hibe de an ken da ken coxe. War ni ummato ke siri sire su ga dangi ken cu kahumanten maxa gemu, nan ta Alla wa kahini taga honu ŋa, n xa ɲaxambinten ti di. Fitra be ga Alla ga da taga honun taga kamma, an bugu ken xa ga noxon di. War ni Hari an ga na daga sere ŋa ga nta ho tu, an ga na ta Alla na minna, a killu ɲa n xa na kammu ɲa. An da du an na xa killu na no ɲa. An ta tana ɲa xa minten ŋi ke xo ne hatance ke noxon di, abadan. An ta ken konni. Idan haqara sire ɲimme xa ga ken coxen ɲa. A ti, bal ay, dalili hay hube ga n banganta dinan ta ho hana ke ya. القمر, xason ŋa, آية, kayfiya ni xason ŋa, من آيات الله, a na gelli Alla kayfinu ɲa. من أصغر مخلوقاته, xason ŋa gelli Alla taga ho loxun ɲa. Sahe, a wa gelli Alla taga ho loxun ɲa, xaso ke kundu. Yani ay gonu n cimmandi ke gar haqqe be ŋara Alla taga xoren ni ke ɲa jalla jalalo. Xason pay kene ka a na gelli Alla taga ho loxun ɲa, winteme hagara ke ɲa ko. وهو, xaso ke, موضوع, a terinten ŋa, في السماء, kammun di. O ga na ti kammun di, mana peta kan xotten noxon di. Sahe, a terinten ŋa kammun di. وهو, xaso ke, مع المسافر, a kayini tirana ŋa. Sahe, وغير المسافر, a wa kayini tirana ntanan xa ga ya, أينما كان, noqu su a ga na i no ŋa. Idan xaso ke hakken o ku a terinde di sasawa. Xaso ŋa kahino an da bugu, xaso ke a kahino ku i ma nta kahino yere. Sere be ga terinde nda ga mobili ndi ma gunjola ni xaso ŋa kahina ma nta kahinai. Est-ce que wa na karni nanti xaso ke a kahina ga i no ŋa? A ken xa na karni nanti xaso nta kahino ku yere wa? Man no ga tongondi ti ke ya? Ke ga halla taga ho loxen ɲa. A kati ɲaana kahini taxana ŋa na ɲa kahini teranan xa ga ya. Ma ka heti. Idan kam moxo xa ga ni Allah subhanahu wa ta'ala. A taga ho loxen ɲa ga ni ke kita. Ay me kam moxo xa ga nan ke ŋa ti na ŋa n pakiren kitini nanti ay. A xoni ga na ɲa a ga kahino i ta ɲa xa minta ɲano da a nta resi kamma. A ga na resi kamma xa a nta kahinoyi. Xason kamma ken na kari, Alla ga taga ho loxu ɲugo a ni xason ŋa. I wa tini, ما زلنا نسير والقمر معنا. O ma giro ga terne, xason xa wa kahinoyi. An ga na terne, Alla tiri xason nan cage dan batte wa. Ha? Tabana, an da an te talle mo Alla ho saga nin dandu batte. Xa xaso sage din batte, Alla nta ken konni. An ken xa ga taxunu sasa, est-ce que an ga ni jamane be di? A tun ka ɲugo la message kini katta xaso ke nan tin te to ari ŋara. Ha? Abadan, a linganda ma linganda na no ŋa. Baka hete. Idan ken Alla taga ho loxen ɲa kam moxo ga ni Allah subhanahu wa ta'ala. An ga kitina Alla kamma tan pakara lampunten nan pakara loxen ŋa. وهو الله سبحانه وتعالى، سبحانه, sennaxu ŋa dangani, فوق عرشه, a wa aresin kamma. رقيب, korosindaana ni Alla, على خلقه, taga honun kamma. مهيمن, seedaana ni, mana شاهد، حاكم، مسيطر, kiitaana ni, selletana ni. Seedaana ni Alla عليهم, taga honu ku kamma. مطلع, ingaana ni Alla عليهم, taga honun kamma. إلى غير ذلك, katta ken tana yi, من معاني ربوبيته, gella kamani gankaxun mananun ŋa. جل جلاله. Idan sasa, o da hinu hilli kumbango da. Alla wa aresin kamma, wa kahini taga honun ŋa kunta me soxi. Sahe. Hillandi, a wa kahini taga honun ŋa, a manan piti nan ta ɲaxaminten ŋo di. جل جلاله. انتهى. Idan o da ku kitu hilli hami ke fasul barkante noxondi. Nga jike hame kitade hari digame nga magilo moxo godi. Na sabu ɲo danga Qur'ana nga yanundi ado haditha nundi. ما يجب اعتقاده في علوه. Ho kebe tahundenga wajabini Alla wurgintaxundi. ومعيته, a da kahugankaxun xaxa taga honun ŋa. سبحانه, sennaxu ŋa dangani. ومعنى كونه, a do Alla ɲaŋen mana ŋa, سبحانه, sennaxu ŋa dangani, في السماء, kammundi, وأدلة ذلك, a do ken dalilen ŋa. Idan ke xa ga na kannan xaxa koynoyi, kannan ŋa jabinten nan kamma, an na ta hancondemen ŋa nanti Alla a wurginten ni, a wa kahini taga honun xaxa ya. Mani wajabinte nan kamma kendi. A do nanti Alla wa kammundi na karenta kendi dalilu ŋa yi ke fasula sene kenya kamma. وكل هذا الكلام, Ibn Taymiyyah رحمة الله عليه, a ti ke digame be su hakene ke ya, الذي, digame ke be, ذكره الله, Alla ga da ken koni, من أنه, nanta ken Alla, فوق العرش, a wa aresi kamma, وأنه, nanti Alla, معنا, a wa kahino ya, حق, Ibn Taymiyyah a ti tonŋu ɲa ni, على حقيقته, a haqiqan kamma. Idan, Alla ga ti wa aresi kamma, i wa kahino ya, Ibn Taymiyyah a ti tonŋu ɲa ni a haqiqan kamma. لا يحتاج, Ibn Taymiya ti ke digamen nta hatajini, إلى تحريف, katta ille ya na fasar na ɲa ɲonkillunŋo ŋa. An nta hatajini katta ken ŋa. Warni hibe bangante ga ta nan nati na a illa na wuro ɲa ke. Yani ken nta hatajini katta كلام بين, digam bangante ɲan ke ya. Sahih, a wa hare sin kamma wa kawna انتهى, mo mani mun kana kedi, gumudu sunta ke noxondi, maganta bidiyangume dangani ko ahlul kalami dime, kenga ɲaxambe so anta kedi, kebe gani wajibi ŋa n kamma na ta hancon ma wa kamunda kayni tago honunga. Xa Ibn Taymiya ti, ولكن xa يصان, i wa Alla tangana, عن الظنون, baka jikkum maxa, الكاذبة, jikku ku be gani jikki garantonŋa. Idan, o wa ta po sondomen ŋa, wajibi ɲa no kamma o na ta wo sondomen ŋa, Alla yare sin kamma ɲammoxo be gan xawa tay, a kayni tago honunŋa, o nta illana. Amma jikku garanto ɲugano ŋa, o na tangande ɲa, o na Alla tanga baka kun jikku maxa. An da to na tanga mana, o maxa kun jikku, o maxa tuhuma ti kun ŋa, o maxa miri ti kun ŋa. Sahe, xa manan petanke ŋa tangande kebe haminadi. مثل, a ti misale, أن يظن, jikkana ɲugona jigi, أن ظاهر قوله, nanti Alla digamen kellanŋa, في السماء, ga ta kammundi, أن السماء, nanti kammu ke, تقله, ken ŋa Alla wuttuwa. Idan, kudu hon maxa daga ken jigi. Sere be gana jigi sasa, nanti Alla ga kammundi, ken da koy, kammu ke an da Alla wutu. Idan, ken jikki garante ɲa, تقله ni ken ɲa. أو تظله, walla ken ŋa nanti kammu ke wa Alla sira hundini ya. وهذا, kebe ha ken ke باطل. Ibn Taymiya ti ken batala ɲa, ken gare ɲa. بإجماع أهل العلم, ti tuwaxu dunkonu maxa gemmen ŋa. والإيمان, a do lemanankaxu dunkonu maxa gemmen ŋa. Idan tuwano a do muminunun cuka humanten gema de, Alla wa kammundin xa manan pete nanti kammu ke wa Alla wutu. Alla wa kammundi a manan pete nanti kammu ke wa sira hundini. Sahe, a manan pete nanti kammu ke wa sira hundini. Idan a do tago honun tabana, an ga na tago ho ke wa ke kamma, awre ni ken ɲa nda wutu, masalan, an ga na seren ŋa sin kamma, kan na nda wutu, si ke an da wutu. An ga na ti karsa wa bire ŋure, kan na nda sira hundi, bire ke an da sira hundi, ken ni tago honye. Amma Allah subhanahu wa ta'ala jalla jalaluhu, o nta misalin ti o hoye, na sabu ɲa ليس كمثله شيء. A wa yare sin kamma kammun ma wutu, a wa yare sin kamma kammun ta sira hundini xaxa. Hube nda ke jigi ti Alla kuni jikki garanto ɲa. Kudo hon ma te est-ce que har turunte ŋa ke jigi. Kona taban soron kite hubenu ga da ke jigi. Ma ke aye, ke ani Ibn Taymiya ga konnere. فإن الله, warna Alla, قد وسع كرسيه, haqiqa a kursi a yuruwe, السماوات, kanpato ɲeriya, والأرض, a do ŋuɲan xaxaya. Kursiyu ɲuruwanta kanpato ɲeri do ŋuɲan pato yere. Ibn Abbas kursi ni kannan xaxay, موضع القدمين, tunkan tanbe kompilli dingira ɲani kursiyu ya. جل جلاله وتقدست أسماؤه. Sahih. Kanpato ɲeri wa, kursiyu noxondi, xo mexen godongo da buccinna, an ga na hitta gun xoren noxondi. Kursiyu xa wa arshur rahman, a wa arsh noxondi, xo mexen godongo da buccinna, an ga na hitta gun xoren noxondi. Sahih. Idan Allah subhanahu wa ta'ala mi are sin kamma ɲammoxo be gan xawatay. Gella gana ɲa tanbe kompilli ɲera Ibn Abbas tafsirindi, ken ɲa gani kursiyu ya, ken nan punga kanpato ɲeri do ŋuɲan pato ɲeri ya, ke hungu moxo di, kan moxo xa ni ken ga ke ŋutu. Kanpato ɲeri wa wutu kan moxo xa. Abadan a ra nta wutu, جل جلاله. وهو الذي, ken ɲa ni tunkan ŋa, يمسك السماوات, a ga kanpato ɲeri tigitini, والأرض, a do ŋuɲe, أن تزولا, i li maxa giri baki battendi. Konda kanpato ɲeri do ŋuɲan pato ɲeri tigiti. Allah subhanahu wa ta'ala, Alla kan padi tigiti, ali wa toxo ke moxo di wa. Abadan, ni nta toxo ke ɲa moxo di. Sahih, جل جلاله. Idan, kan moxo xa ga na an ga ti nanti, ay, kanmun ŋa Alla wutu walla kanmun ŋa sura hundini. I na ko maxa. Wallahi na Alla maxa. Kan moxo xa ga ni kun ga sagana ken sira hundini xadi. O ko hay ken an ga sette sin kamma, ma ke a he. Yala, a walli ŋuncu dabarni. Hakatina wa ɲerindina wa n kitten xosono. Parce que a marante nta maxa marandi timmante ya. Hakatina an ga taxuna n bire ŋuri an ta munda sirme min hore na kitan xa wa yerne na ɲin kolla mbo. Ba ke a he. Amma o ku marandini, marandi naxasinte, marandi timmante heti. Allah subhanahu wa ta'ala jalla jalaluhu a ken ɲa ni marandi timmante ndunken ŋa. Naxase mara da ntarna di xa. Jalla jalaluhu. Idan a ken ɲa ni tunkan ŋa, a kanpato ɲeri tigitini, a do ŋuɲe i hilli maxa giri baki batten di. ويمسك السماء, a wa kammun tigitini, أن تقع, a maxa xenu, على الأرض, ŋuɲen kamma, إلا بإذنه, ma ga nta ti ta duŋe ɲi. Sahih. Ko na kammu ke tigitini a maxa xenu ŋuɲen kamma? Allah subhanahu wa ta'ala. An da liŋa dangani a walle me di digamen ta di. Jalla jalaluhu. Amma n ke ŋa ni n ke xoni o xoni, Allah kammu ɲerindini n ke di wa? Allah nta yi. Idan kammu xa ga na ŋa tini kammu ŋa Allah wutu walla kammu ŋa sorondini. Yani kuni ahlul kalam bane bidi an digamu ɲa i tanni na haganti digamu benu ya. ومن آيات, yani o ma soron koni, ho hana ke Suratul Baqara, hillandi Suratu Fatir, sikkandi Suratul Hajj. Wa kata na katandinga. ومن آياته, a wa gella kayfinun ŋa, أن تقوم السماء, kammun ŋa ken nan cigi, والأرض, a do ŋuɲe, بأمره, ti a ɲamarun ŋa. Idan kam pato ɲeri, a do ŋuɲan pato ɲeri, n cigi ke ɲamboxo na ɲa ti maniya, Allah ɲamaru jalla jalaluhu. Kammu xa ga na ŋa tinu a wa wutu, walla a wa surahundini ke ga Suratu Rum. A ga tin kiɲe. وصلى الله تعالى. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. عقيدة الواسطية. Lenki darsu وجوب الإيمان, tonŋonden ŋa jibinnaxun ŋa, بقربه, ti Allah tinten ŋa, من خلقه, gelli a taga honun ŋa. وأن ذلك, nan ta dan ken tintoye, لا ينافي علوه, ken nte a wurugen ŋa, nta ken xatana bakkanon ŋa, وفوقيته, a da kamuragan kaxun xaxa, nta ken xaxa xatana. Idan wajibi ɲa ni silaami su kamma, an nan tonŋondi nanti Allah an tinti i komon ŋa. Wajibi ɲa na an na ta hancon no me ŋa xa nan tawo yare sin kamma ɲa moxo be gan xawa tay. Wajibi ɲa na an kamma an na ta hancon no me ŋa nanti i nta me xatana. Hadamarenme ɲa ga na an ga na ta wa ka ke de ra an ta dingira tana na yere bane. Amma Allah subhanahu wa ta'ala ليس كمثله شيء. An tinti taga honun ŋa, a wuruginten xaxani, i nta me xatana bakkano. Sahe, amma i gonu nda haqiren kitindi, nan ta ga na ya tinten ŋa ni taga honun ŋa, ken biren ŋa a wuruginte ti a resi kamma. A ga na a wuruginten ŋa ni a resi kamma, tinte ti taga honun xaxa. O na ti da haqire ɲa kitindi, amma dalilen ŋa ku benu i ken niya, a wa resin kamma ɲa moxo be gan xawa tay, a wuruginten ni, a tinten ni taga honun xaxa ya. قال رحمه الله، شيخ الإسلام ابن تيمية رحمة الله عليه، a ti, yella Allah ga na hinna, فصل, fatanpance. وقد دخل في ذلك, a ro ken di kanna, أي في الإيمان بالله, a ro tonŋonden di ti Allah yi, الإيمان, tonŋonden ŋa, بأنه, nanti Allah, قريب, a tinten ɲa na taga honun ŋa, مجيب, jaabindaana xa na i taga honun xirindun danŋa ni. كما جمع, xo Allah subhanahu wa ta'ala a yimme ga da kahumanden ɲa, بين ذلك, ken koni ho me naxa ne, في قوله, a digan xannen di, kan koni ho, mana nanti tinten ɲa ni jaabindaanan xa ni, a yimme da kahumanden ɲa kulli do me naxa ne aya banen di. وإذا سألك عبادي, gellin komo ŋa ni n tirindi, عني, bakkin maxa. Gellin komo ŋa na n tirindi bakkin ke maxa. I da hilla nanti ke aya yan xa sabun ŋa, i go alli faren ŋa sallallahu alaihi wasallam. أن رجلا جاء إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقال: يا رسول الله، أقريب ربنا فنناجيه أو بعيد فنناجيه؟ A ri faren ŋa alayhi salatu wassalam, a ti, yala o kaman tinte ɲa no na gundallen maxo, a hamma yala la te ɲa no na gango. فسكت النبي صلى الله عليه وسلم. Annabi ɲimme ɲa n kuru tiganden do kisen ŋa kamma. فنزلت هذه الآية, ke aya yan xa, ken biren ŋa nanti, فإني, n ke Allah, قريب, n tinten ɲa na gelli taga honun ŋa. أي من الداعي, n tinten ɲa na gelli xirindaanan ŋa. أجيب دعوة الداع, ŋa xirinanan xirinden ŋa, ŋa ken jaabini, إذا دعان, gella ga nin xiri. Idan ke da koy nanti Allah subhanahu wa ta'ala a ti nte ɲaana gelli xirinanan ŋa gelli taga honun ŋa, wa hakaza jaabindanan xa ni, amma ken nta koyini nanti a ruginten nta a resu kamma, a ruginten ŋa a resu kamma, ɲa moxo be ga n xawa ti an ga jibinni ke ya. Idan ku benu ga da tunto en na kari, o na ti yere a ga da Qur'ana garandi, wa na Qur'ana haydara sabatindi tunka ɲimme digan xanne, i ti nte ɲaana gelli xirinanan ŋa, i wa xirinanan xirinden xa ga jaabini. An ken nta be a resin kamma, ken bire ŋa a ra nta ɲaana ta ti nte ŋa taga honun ŋa. A ga na ɲa nan ta ti nte ŋa taga honun xa ga nta a resi kamma. Idan, an da Qur'ana girinde. Suratul Baqara. وقوله, a do faren digan xannen ŋa sallallahu alaihi wasallam, tiganden do kisen ŋa kamma. إن الذي, haqiqa tunka ke be, تدعونه, axa ga xilli, أقرب, an ti nta, إلى أحدكم, dinanta axa du banan be ya, من عنق راحلته, dinanta a setu hon xannen ŋa. Idan ke hadisa xa ga da sabati nanti Allah subhanahu wa ta'ala an ti nta katta taga honun ŋa. إلى أحدكم, katta axa du banan be de. إن الذي, haqiqa tunka ke be, تدعونه, axa ga xilli, أقرب, an ti nta, إلى أحدكم, katta axa du banan be ya, من عنق راحلته, dinanta a setu hon xannen ŋa. Yani o dangi hadisa ke nan xaso. وما ذكر, ho ke be ga koni, في الكتاب, kitaben di, mana Qur'an, والسنة, a do sunna mana hadisa, من قربه, gelli Allah tinten ŋa taga honun ŋa, ومعيته, a da kahu gan kaxun xa ga i nan ta kahini taga honun ŋa, لا ينافي ما, ken nta hon xatana, ذكر, ho ke be ga koni, من علوه, gella wurgintaxun ŋa, وفوقيته, a da kamrugan kaxun xa ga yi. فإنه, warni Allah subhanahu, sennaxun ŋa dangani, ليس, a ma ɲa, كمثله, xo a me ŋa, شيء, honne ya. في جميع نعوته, a maxankutun da mantu su ka humanten di. Ho ntanu nan ta maxankutun da Allah maxankutun nan bana. Na'atun ni kannan xa ga yi as-sifa. Sahih, na'atun ni sifa ɲa yi. Ho ntanu nan ta ke maxankutu an da Allah bana kun noxon di. Sahih. وهو, Allah, علي, kallankana Allah, في دنوه, أي في قربه, a tintoyen di. Kallankana yi a tintoyen noxon di. An tinto ku yan xa kallanken xa ni, i nta me girindini, warna Allah do taga hon peti bane tongondi tay. قريب, a tinten xa ni, في علوه, a kallankaxun xa ga di. Idan a kallankaxu ke da tintoye ke kun nta me bonondini, i nta me girindini xa, na sabu ɲa Allah subhanahu wa ta'ala taga honu lanta xa wancannaxunu ɲa moxo susu di. Idan ku benu ga ra ke na kari di haqiren kitindi, o na ti ken sagande ɲa kamma Qur'ana ŋa ya nu do hadithanun ŋa, a do salaf salihinanun digamun ŋa, nan ta Allah a resin kamma ɲa moxo be ga n xawa tay, an ti nta taga honun ŋa, a wi xirinden jaabini, a wa kahini yaxa xa. جل جلاله. O harno hubeydi وجوب الإيمان, lemanankaxun ŋa jaben ŋa, بأن القرآن, nanti Qur'anu ya, كلام الله, Allah digamen ɲa ni, حقيقة, haqiqan ŋa. Na koy nanti Qur'an, Allah digan xannen ɲa ni. Sahih. Idan amma hono ano ŋa, kunda digamu ko, digamu ku benu i ga gelli xawyin digamun ŋa. Jahmiya ti Allah an nta sehene. Amma Allah da sehe a da ken taga i tanandi. Sahih, a da ken ɲa ken ŋa taga sinden ɲaana bakka maxa. Idan Jahmiya ti Allah nta sehene, an ga na ti Qur'ana ni Allah digan xanne ɲa yi. Jahmiya wa na karni, ti warni an na muga digan xanne ɲa ni ke, ken na ga sehene, ti Allah nta sehene. Sahih, idan Jahmiya na ke a kamma. Kilabiya, yani Abdullah ibn Sa'id ibn Kilab soro, o dangi i qissan ŋa, i wa tini dangani Kilabiya. Idan i kun xa ga ɲa moxo wi maxa. Sahih, i kun xa ga ti Allah digan xannen ŋa, ken ni mana yi, a siginten ŋa ni tidu ya, a lejiminten ŋa ni, xo ŋalintaxu lejime, xo tuwaxu lejime. Yani, i kun ti ke be hay kene ke ya, Qur'anu ke be hay kene ke ya, ke ti Allah digan xannen ŋa. sahih. Ken ni serende ay baka Alla digan xanne maxa, mana Alla digan xanne ke serende ɲa ni ke ya. Kilabiya, i kun ga na i tini qala Allah, i tini hikayatun anillahi, ken ni serende ay baka Alla maxa. Warna ya digan xanne ke me ti ke kun digamen di, Alla digan xanne ke serende ɲa hakene ke. I ti Alla digan xanne ɲi me ni ho ay, a tagante ɲa na, a siginte ɲa na, tuti a wa no ŋa. Sahih. Idan Jahamiya kun ta nta sehene. Kilabiya ta wa sehene, me a sehene kan nan xa ga ken tagante ɲa na wa no ŋa. Ke Qur'ana be hakene ke, ke hay serende ɲa ɲa na baka Alla digan xanne maxa, ma digan xanne ɲi me ti ke. Sahih. Ya no ku Soninkara kuttunte ti haqiqa ni haqiqa ɲa. Asha'ira, i kun ti Alla digan xannen ŋa no ŋa mana na siginten ŋa ni ti duya. Sahih. Ken mana be hakene ke ŋa ken peti tagu hoya. Amma ke Qur'ana be hakene ke ibaratun, ken ni taxasi ay anillahi, baka Alla maxa. Idan Asha'ira kun ti Qur'ana ni taxasi ay baka Alla maxa. Sahih. Mana sere be ga na i ku konni sasa, an ga na i Qur'anan xarana sasa, an ke ɲimme a digamen pa an ga taxase ɲaana tay, amma Alla digan xanne ke be ga ni mana tagante ŋa, a ga ti duyino ŋa, an payina taxase ɲa ke be ga ken noxondi na ya koni. Yani, Kilabiya a do Asha'ira, i da me maxa gemu, i da toxonun baane a bugu me di. Parce que i kun ti Alla digan xanne hillo ya ni. Ay mimme digan xanne ŋa no, ken ni mana ɲa, siginte ɲa ni taga ho ɲa na wa no ŋa. Sahih. Nxa kita ke Qur'ana be hakene ke ya. Kilabiya kun ti seren da ni ke baka Alla digan xanne ke maxa. Asha'ira kun ti taxasi ya ni ke baka Alla digan xanne maxa. Yani hikaya do ibara ke baane ndi gumeri ke ŋa i da me maxa gemu. Nanti ke Qur'ana be hakene ke, ken taga ho ɲa yi. Ma ke a he. Amma Mu'tazila, i kun ti Qur'ana ni taga ho ɲa yi. Alla digan xanne heti. Imam Ahmadu da jaraben kita ke de, a ga ho gabe wa seda. Sahih. Idan sasa an da ŋari, Kilabiya, a ma gabo Soninkara, ma Soninke ŋara ga ke aqida kamma Kilabiya. Amma Asha'ira, Jalaluddin Muhalla, a do Jalaluddin Suyuti, ku su kamanten na gelli Ash'arinu ɲa. I tafsirin ŋo maxa ke be sankinten ŋa nanti Jalali. Ma ke a hay, yani na ke aqida kamma, nanti Qur'ana ni maniya, taxasi ya ni ke Qur'ana baka Alla digan xanne maxa. Yani to ana xore ke be ga da tafsirin nabari, ke be toxo ŋa ni Aliyu Sabuni, to a xore ŋa maxa, ma ke aqida maxa, a tafsiri ŋa no Safa tafsir de. A ga ga na kannan xa ga kamma shara o ken ɲa ne badanga ŋa li hikayatun anillah. A tafsiri ken de hube maxa. Ken ni seren da baka Alla maxa. Ya na ŋa i gonu ŋalli. I wa tafsir ke xarana hikayatun anillah, tafsir na nan ti Alla ke, a ma ti Alla ti de. A ti ken ni seren da baka Alla digan xanne ma ke a hiti. An ken ti a ti Alla ti. An ken ga ta ti Alla ti, an ken da ta an tono men Alla wa ke. Amma aqida be a ken ga kamma, Alla digan xanne ŋa no taga ho ɲa ni ken ŋa, ke hay ken ɲa sere ni ke Qur'ana hita Alla digan xanne ya. Sahih. Idan golle ke xoto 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 ɲa ni, a wa hatajini seren na an na tadabburu ɲa. Ken ɲa ni haxati su sere be ndin ke tirindin. Tawhid al asma wa sifat an ga nta tuntiniya. Tafsir nu ŋa no ku be nu kisinten ŋa baka koya. Koy Sa'di tafsiri, Tafsir Karim Rahman. Koy Ibn Kathir nu dagana. Ani ko a gelli tafsiri suru ɲe, Ibn Jarir Tabari, Baghawi nu, Fathul Qadir li Shawkani, ku di menu dagana. Ko a gelli tafsiri suru ɲe. Yani hadamaren dabaru ɲa ni, xa ma kisi gelli futunden ŋa. Amma in paso hasunta me, ma ke a hete. Amma haqiqa, Jalalain an ga na ŋari sere maxa tawhid al asma wa sifat ku kitabu di meno. Ami xara wala Safa tafsir, haqiqa hinnen kampa kampa ɲa ni. Warna anta tu farqu be gi do me naxana. An ga na xa sasa hikayatun anillah. Sere nan ke baka Alla digan xanne maxa. I ga ho gabe tina Alla ti ma ke a heti. Idan amman ken ta ta kama aqida be ga maxa. A ga aqida ke be kamma an ken ta ken tu, an ta jo na tu ga ga. Sahih. Ken bire ŋa hatajini hadamaren mi haqiqa. An na ndi na ɲaxen mun. Sahih. An na maxa ti sere nan ke baka Alla maxa. Idan ahlu sunna wal jamaa, i kun daga do kannan xaxayi, I kunti Qur'ana Alla digan xanne ɲa ni. Ke Qur'ana be hakene ke Alla digan xanne ɲa ni. Alla sete i ti xande ŋa, ti harfe ŋa, ti kalma ŋa, Alla digan xanne ɲa ni ke Qur'ana yi. Tage ho heti. Sahim, ken ɲa ni aqida ŋomo ŋa. I ti har sere ŋa na sena ga sunanti awa, Qur'ana ni Alla digan xanne ɲa tage ho heti. I ti, i wa kan nan na maxa ɲa gelli, ku bida dunkonu du banan be. Na sabu ɲa Ahlu Sunna wal Jamaa se moxo heti ke. Bada nanti Qur'ana ni Alla digan xanne ɲa tage ho heti. Ahlu Sunna wal Jamaa digan moxo heti ke ya. Sahih. Ahlu Sunna wal Jamaa digan moxo. An ga da ŋara ko tenga ter suma ga tu su Qur'ana ni Alla digan xanne ɲa tage ho heti. I wa kan na Jahmiya ko ɲugo maxa la gari ŋallandi. Walla ke ŋa na maxa ɲa bida ŋumu ku du banan be ŋa. Ahlu Sunna wal Jamaa nta sene kundu. Sahih. Tongondi te Qur'ana ni Alla digan xanne ɲa yi tage ho heti Qur'ana ya. Sahih. Idan a ɲa nan te ku di menu ɲa kamma. Mu'tazila, Zamakhshar nu hayi aqida ke be kamma. Yani ga ti Qur'ana. I tani mani, ti tage ho ɲa na Alla digan xanne heti. Zamakhshar nu hayi ke ɲa kamma Mu'tazila go Kashafi. An ga daga na tuwana be kitabin kompen, an ga nta ɲini no alloga. Taban asirin ne, na ha gabi, gabi, gabi adi. Xa a hataji nan na ɲa aqida ke tu kudu amma gar daga an kita. Surtout a ke tuwa gori ɲa na maxa gotte ɲa na an ga ma moxon to an kono ndini hoyi an ta seda. Zamakhshar go ne. Sahih. Idan do ken sababu dangani, Ahlu Sunna wal Jamaa, i kunti Qur'ana ni Alla digan xanne ɲi. Seren digan xanne na maxan kuto ɲi. O nta sere do Alla misali ni me. Ma ke ayati, Allah subhanahu wa ta'ala a maxan kuto ɲa na sehe xanne ŋa. Tage ho heti. Sahih. Idan Alla digan xanne ni mani, a maxan kuto ɲa ni tage ho heti. Ken ɲa ni to ano ŋa ta ge mannan kuna ta Qur'anu ya. Warna Alla maxan kuto ɲa ni, ma ke a he. Amma nta ge mannan kuna ti kiye ŋa, nta ge mannan kuna ti xaso ŋa, nta ge mannan kuna ti alkabe, kuni tage honu ɲa yi. Ma ke a he. A ge mannan kuna ti Sahihul Bukhari, la, la, la. Amma i ta ge mannan kuna ti Qur'ane, warni Alla digan xanne ɲa ni tage ho hete. Idan Imam Ahmad di jara ben cu kita ke a di, nan ta ti Qur'ane ni Alla digan xanne ɲa tage ho hete. Warni a maxan kuto lanta ɲa nan tage ho ŋa. Alla ga maxan kuto ɲa ni Qur'anu ke ya. Yani ke, o kuntana hantu moxo sir moxo sir, amma an to a ŋa na daga kane honne honne, an ga na ro kitabi xorundi, walla an to a ŋa na daga kane, an ga na kitabu ŋutu, bidangumun kitabu. Alla wa ɲaana, amma kitabe ke toxo ɲimme kita. Ke be ga da kitabe ndabara, amma kaman toxon kita. Kitabe ke no an ga na xara kundu ta, an ga ŋalli aqida ŋa ni ke be. Walla wajunda nan ta toxo to, an ta girra to, an ta ho to, an ta ro ŋa wajundi kasir xanne da ŋa tini a da kille ŋa re, Ahlu Sunna wal Jamaa diga moxo heti ke. Kilabiya ni, Jahmiya ni, gella ŋa nti toxonun to, an xo na tuna bu Ahlu Sunna wal Jamaa xo ni xallen. Ma ke a he, ho hamminten cuni ke, ma xi toxonu yimme tu. A xo na ŋa tunu xo ni a bugu killen ken di. A ka groupe su xo na, a ka groupe ɲi wono, xa nta Ahlu Sunna wal Jamaa killen kam. Sahih, ke ya ni ho hamminten ŋa an ga n xawa nan pammiti ke be. هنا منا. قال رحمه الله. Ibn Taymiyyah ti, Alla ga na hinne a dan a maxa. فصل, fatan pancani, ومن الإيمان بالله. A wa gelli tonŋunden ŋa ti Alla yi, وكتبه, a da kitabun ŋa, الإيمان, tonŋunden ŋa, بأن القرآن, nanti Qur'anu ya, كلام الله, Alla digan xanne ɲa ni. منزل, yanqa ho a ni Qur'anu ya nan giri gelli Alla ya. غير مخلوق, Qur'ana heti tage ho ya. منه, gelli Alla ya, بدأ, Qur'ana n joŋe gelli Alla ya. وإليه, katta Alla يعود, Qur'ana ŋa a wa sagene. Idan Qur'ana a joŋe nan giri koyi Allah subhanahu wa ta'ala ya nda yanqandi. Ma ke a heti. Duna lagarun ŋa soron ŋa na bono biran be Qur'ana wa wurugini, a sagene katta koyi, a wa sagene katta Alla. Duna lagaru maxa kawa ke musafi xore be ga, masinu ŋa a dabarni kota su, i wa million kontu musafinun dabarni, hafizunu ŋa gabono kota su, maxa kawa ke duna lagaren ŋa soro buru ŋa na ri hakatin be, Qur'ana wa wurugini. Warni honta gano ke be ga gollinte. A sagene katta koyi Allah subhanahu wa ta'ala. Jalla jalaluhu. وأن الله, nanti Alla, تكلم, a sehe, به, ti Qur'ana yi, حقيقة, haqiqa ŋa. Idan Alla sehe ti Qur'ana yi haqiqa ŋa. Yani, Ahlu Sunna wal Jamaa ga kebe kamma, sere be nda ti Alla nta sehene, an da maxankutu timaniya naxa senŋa. Hadamarenme, o ga da ko moxo me, o nta hadamarenme do Alla misalini, jalla jalalu. Soron pilli wa. Baane ŋa nene ŋa ra i moxon konni, baane ni mume ɲarante i moxon konni, kan nan timmanten ni. Idan, o nta hadamarenme do Alla misalini, ليس كمثله شيء، ولله المثل الأعلى. Amma Allah subhanahu wa ta'ala, sere be nda ta nta sehene, an ni maniya, an da maxankutu ti naxa senŋa. Sahih. Timma inni kan nan xa, an nan ti Alla wa sehene. An ga na ti Alla sehene xa, maxa ta digan xanne ken taga honye. Ko Kilabiya ga ra ko moxon be, ko Asha'ira ga ra ko moxon be, ko Mu'tazila ga ra ko moxon be, maxa ta digan xanne ken taga honye. Ta digan xanne ken mani, a maxankuto ɲa ni taga hoxeti. Sahih, Ahlu Sunna wal Jamaa na ka kamma. Yani, sere be ga na ke kitabe xara. Har sanga ma moxon tu i daga moxon ŋa, a ta jina nan caga xarana kurumbayi. Warna ra ɲana nta hana ɲana, ma dom dangini ku darsun kamma abadan. Walla mi mugo abadan. Wajibi ta ŋa ma tu sasa, a ta jina nan caga xadi ta dan tanto ma. Anna hami maxa décourager na wara. وأن هذا القرآن, nanti ke Qur'anu, الذي, Qur'ana kebe, أنزله, Alla ga da yanqandi, على محمد, Muhammad kamma, صلى الله عليه وسلم, tigannen do kisen ŋa Muhammad kamma, هو كلام الله. Ken Qur'ana ni Alla digan xanne ɲa yi, حقيقة, haqiqa ya, لا كلام غيره, a tanan digan xanne hete. Idan Qur'ana hete a tanan digan xanne ŋa, koy Kilabiya ga tini taxase ani, serende ani ke baka Alla ma, حكاية عن الله. وهكذا, a digan xanne ɲa na, a tanan digan xanne ko Asha'ira ga tini عبارة عن الله. ولا يجوز, an ta dagana, إطلاق القول, digamen la waranden ta gemme, بأنه, nanti Qur'anu ya, حكاية, Qur'ana ni serende ayi, عن كلام الله, baka Alla digan xannen maxa, an ta gemme ko Kilabiya ga daga day moxon be. Sahih, an ta gemme an na ke koni ɲa moxo su, su ka humanten ni. Warni Kilabiya ta Alla digan xannen ŋa no taga honɲani, amma ke Qur'ana Alla digan xanne ke a serene. Ke Qur'ana heti Alla digan xanne ya. Idan Ibn Taymiyyah rahmatullah alayhi a ta an ta gemme lawarande ke mana ni kan nan xa, mana an ta gemme an na ke saxu Qur'ana, an nan toxo tini حكاية عن الله, ko Kilabiya ga ra ko moxon be. أو عبارة, walla ken ga hena lawara Qur'ana kamma nanti ke ni taxase baka Alla digan xannen maxa, nanti Alla digan xannen ŋa no sehana ɲa hay taxase ɲana, a ga Alla digan xanne ke illana, ti i me digan xannen di hoy ŋa, Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ti ke xa an ta gemme xadi. Idan Alla nta kutunu, amma na ku kitabu a xara. Sahih, ken ta gemme a ɲa moxo su su ka humanten. A ga yi kitabu ku ga sere su maxa an kirana ke konneya. حكاية عن الله، عبارة عن الله. Har i xutubanun noxon di an na ke muka حكاية عن الله، عبارة عن الله. Muhadara nun noxo an na ke mukiya. Idan ke digan be hakene ke an ta gemme قال الله. An xawa konni kunda. Yani hari sufahawunu benu go ga maxa Soninkara yere, i ga bara sunna ŋa, i ga bara tawhidi ŋa. I no o saftene ti maniya, ti ho ho قال الله قال رسول, ho tanan ta ga maxa. Yani قال الله قال رسول, ke ga na buga maxa an tini konti. Shaytane ti wa? قال شيطان. Ha? Balaw ɲani ke ya. Ha? An ga ma ti xara moxo an ta, an ga na ti قال الله me ga butu. Ha? Sasa har Soninkon bane, hari so tanana ŋa ŋalli. Ha? قال الله، قال رسول. Ma ke a heti. Idan ke toray men ne kan nan kan kay. Ti seren ti Alla ti ken nan torno maniya. Ha? Anta wana toro ko ni gella gana islami gulle gana ngam. Awa ke yani sunna gum nga nana te ti kuwa قال الله قال رسول. Ay gonu na sunna gum to na tu kwai. Nga sere tu sere xore ani sunna gum tu to ɲana ma قال الله قال رسول. Ha? Aka Amma domin ŋa wotu sere xoore ɲaana ga, domin istihza'u ɲaana ti n ke me ken di. Ta ku ɲa ti qala Allah, qala Rasul, n to ko ani ku ŋa. Sere xoore a na ga da istihza'u ɲa. A kama ŋa place xooru ŋa, ma tere dingira ɲugo ani, ken ta man non toxo koni. A kama ni sere xoore xoore xoore, jamaanen sere xoore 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 ɲaana ga ina istihza'u ɲa ti ŋa. Ta ku ɲaana qala Allah, qala Rasul, n to ko ani. A ko ta da istihza gabe ɲa to ya. Amma gar ho ko nin to ya na su, o ko ani ken cu. Xa koyi lanta sehena dangani haqiqa, haqiqa lanta sehena kaman dangani. Ken ŋa he, a jaabi don po n gabe ɲi maxa ga ɲi ta ga ɲa maxa ginterin kana. Xa ɲa moxo su di, a ken ɲa ra ɲi sehene, n ke ra ma ɲi sehene. N ke ra ga ɲi ho ho ya boyani. N ke ra ɲi ke bane. Amma a kannen ti ŋa, saxamon ti ŋa, a yagun ti ŋa, a tamayen ti ndi. Ta ga ɲi n xa maxa na sagande ɲa kamma, hibe gi xali ɲa konni, hinu hilliyani. Imma nin toxono ŋa, imma raga kebe ɲani ŋa na ɲi ŋa. Imma nin katu, imma nin denga kasoy, imma nin kari, ku xoni yani. Imma nin toxono, imma raga kebe ɲani ŋa na ɲi ŋa. N xa ɲi bane wuta kota. Xa tama in ke maxa nan ci ha kota. Bal Ibn Taymiyyah ti ay, idha qara'ahu an-nas, gelli soron ga na Qur'ana qara, aw katabuhu, walli ga da saha fil masahif, mushafunun di, lam yakhruj, Qur'ana a ma bugu, bidhalika, ti ken ŋa, an baka an yakuna kalam Allah, a na ɲa Alla digan xanne, ta'ala, Alla kebe kallanke ga ni haqiqatan, haqiqa ya. Idan, ay gonun xa ga mali yere ay. Ti kamma o xa ga no ku ga tini Qur'ana ni Alla digan xanne ɲa. Soro ɲa na i na xara ti i ne ne ŋa soro ku a xannen bakka. Walla ken ŋa soro ɲa nda saha musafi ke noxon di kamma o xa ga no ku ga tini ke ni Alla digan xanne. Ibn Taymiyyah ti soro ŋa na xara ti i ne ne ŋa. I ga ra saha kayitunun noxon di ken ta bakka Alla digan xannaxun di. Alla digan xanne ɲa ni. Warni xa mali ran cuni ke ay. Ti kamma o xa ga ni ko ga ni. Ti sere ŋa na ti, ya ayyuha alladhina amanu, an ti ni konda koni. Ya bo ke an da kon xa ken digan xanne, Alla digan xanne ni. Allahu akbar. Ma ke ay? Naam. Ha? Naam, naam. Alla digan xanne ni. Naam. I na ni ken pete iskalu tane, i na ni maxa, to maxa ta Alla digan xanne ni. Warni soro ŋa konni ti ne ne ŋa, sere be ne ne ŋa do be ko a ɲa digan xanne ni ken ŋa. Soro ŋa sana ti kitte ŋa, an kitte ŋa do be sa ɲa xalle ni ken ŋa, Alla xalle te. O na ti Ibn Taymiyyah ga da kebe ko soro ŋa na saha, i ga da, soro ŋa na xara ti nenu ŋa, i ga da saha musafun di ken nta bugandini, nan ta ɲa Alla digan xanne ŋa haqiqa ŋa. Fa innal kalama, warni digamen ŋa, innama yudafu, annama wa dambin cohini, haqiqatan, haqiqa ya, ila man, katta yemme ŋa, qalahu, yemme ke be ga da koni, mubtadi'a, joŋana ya. Sere be ga da digamen koni gella ta hana, hana, hana. Digame ke dambin coyni katta ken kama ɲa yi. La ila man, digamen ta dambin coyni katta yemme ŋa, qalahu, yemme ke be ga da digamen koni, muballigha, kiɲandana yi, muaddiya, kinindana ya. Muballigha, kiɲandana yi, muaddiya, kinindana yi. Sahih? Sasa n ke ga ni n digamen koni. An ke n gira an daga koni sere da. I ti nan ke ɲa digamen ni, mi ti ni n ke a digamen ni. I ti ni n ke a digamen ni, ba kan moxo. An ga na daga an ti ni kan moxo, karsa ti kun. Ma ke ay. Jargin caka ko kamma, n ke, an ke be ga ra ko jargi ho hon tanken kamma. Ma ke a ko. Fir'auna ga kafira ho ho ho, i ga Qur'ana ga da a kono dangani. Yala an ga na sasa, ma alimtu lakum min ilahin ghayri. Ke a ɲa nan ken digan xanne wa. Ana rabbukumul a'la. Ke a ɲa nan ken digan xanne wa. An xa da quoi. Mando ga nta ti na ɲa digan xanne. Ha? A warni an ken xalle ke be ga da ko joŋa de ŋa, hay dambin coyni katta ken ɲa. Ho ho ga na ti ayi sere be ga da digamen koni ta aya ken kama ɲa xalle ni. A ga na Qur'ana xarno ko watini bo an ken xa an ɲa nta ana rabbukumul a'la. A ga na ti ke to watini ewa. Qur'ana kutten xa hitan digan xanne. Ma ke ay. Idan, Qur'an a dambin coyni katta yemme ɲa ke be hana ga da koni. Président ŋa sehene, a kitabu man cehene sino noxon di, a sikiteli ŋa na koni wa. Nta konni a tunka ɲugon ti kundu, a ti kundu, a ti kundu. Man no ga da mugu journaliste nu ku be no ga nta tini ku ɲa nda ko. Man no ga nta tini journaliste ɲa nti ke ɲa kundu. Nto tina président. A? Kagumen ŋa na koni kagumen dangani, mana kagumen da ki yaqen dangan noxondi. Lenki huto ɲancore kandi. A buga ti kagumen ti huton nancore. O tina kagumen ɲanti huton nancore, mo walla o tina a ha yaqe ɲanti huton nancore. O tini mani? Warni ken ɲa nda koni jonga de ŋa. Idan Alla o nta do taga ho misali ni me, amma hakkire lampoyen bane ni nanti bare manda Qur'ana, an ken da kalla kendi ta ɲan kalle. Alla digan kanne ti kadi. Walla ti bare manda an ken da saha. Ken ta ɲaana an ken kalle. Ngiya ta xun sasa an ken ti ke saha, ke saha, ke saha. Ŋa i na saha, sasa ko digan kannen. Nge saha nana ni man ken be ga di ɲamartin na saha ɲa kallen. وهو Qur'ana ya كلام الله, Qur'ana ni Alla digan kannen ɲa. حروفه, a harfu ku kunni Alla digan kannen ɲa. ومعانيه, a da mananun xa ga kunni Alla digan kannen ɲa. صحيح. ليس كلام الله الحروف. Alla digan kannen peti harfun bane, دون المعاني, na toxo mananun ga heta digan kanne. ولا المعاني, mananun xa ga ma ɲa digan kanne ya, دون الحروف, na toxo harfun xa ga heta digan kanne. Warni honu daga i ti mani, Mu'tazila, i ti harfu ku kunne Alla digan kanne ɲa, amma mananu ke heta digan kanne. Sallallahu alaihi wasallam. Ha? I ti harfu ku kunne digan kanne ɲa, amma mananu peta digan kanne. A ku ɲanti Alla digan kanne heta su. A ga saga dina harfu na digan kanne, mananu peta digan kanne. Honu ga ga ti mana ɲa na digan kanne, harfu peta digan kanne. Yani sere ŋa na bara tonŋu ŋa an tampini a de. Ha? I ga ra killi de tonko ya ŋa ŋa tanta ke da ŋa na daga ho gillo ŋu tan tampini a de. An ga tan tonŋu ndo Qur'ana ni Alla digan kanne ɲa ta ke ho he tan tuma. An ke da harfe do mana mundu no kadi. A su ni mani Alla digan kanne. Sahih. Idan kubenu hay kene ke ya rawa ŋa ŋuɲa na ŋa ma ku kitaba garanti mu ku wajunde. A rawa ɲa nan ta dangini kamma. Ken khair gore ay. Allah subhanahu wa ta'ala ga da ken ɲo dangani, o na ke kitabe jonŋa, ya Rabbi, arna hame ɲo da, arna timma kitu mo sere ɲo da. Sallallahu.